Toi arekka hotá de, Abu Ammar Jununi dei kéla no fare de. Abu Ammar Jununi ki goijjé de? Ya Abu Ammar Jununiye goijjé de héndilla ekkan ham Bormar mazé manúic, Ruáingga foida óile de honi gorí faijjé né? Hé? Ya hokaça diyé Borma musolmanore, Ruáingga musolmanore. Ére Mok tuwai no faito, zudi no haitto buliyaré. Guáijjong foijjonto añárar koum accíl, Guáijjong, Guáijjong. Guáijjong sinó no hon óibo? Guáijjong foijjonto añárar koum, Sanda, Kepuru óite, Sanda, Kungu óite, ére bekkún añárar koum accíl. Iínoré haçi sáf gorí fazer Borma loi Mok loi. Inte haçiyaré Kuladeng foijjonto ainníl de. Kuladeng, Kuladeng foijjonto ainníl. Haçiyaré bekkún sáf gorí felail. Toi héçe éne mazé éçe Moge hókumot goijjé, haçi baade Moge hókumot goijjé. Musolmane goijjé, Moge yó goijjé. Toi gorí baade amattú Britice loi félai diya. Britice loi félai de éçe Ruáinggar de asé, etihas banaiyé de hondilla toloti. Manúic ikká dai accíl, dai ai baade Britice zettór mazé loiyé. Tar baade asé, ar motto añára bodolina zagat zaiyum buli hoiyaré de asé, manúic ar motto ódo de éçe giyé goille goi. Ín fazi kila accíl. Buijjó né? Hé ín fazi accíl zaga. Toi manúic ar motto giyé. Ar motto zai hottór óiye buli hoilé, ki ottó hoó de zaga yían Mondur dóil. Héçe musolman baade honó Mokfara sokfara no accíl buli. Musolman baade ar honó Mokfara nai, honó zat no accíl. Toi híanoré ar Borma ókkole de Kola Dhaing. Nam toi de Kola Dhaing. Buijjó né? Toi Kola Dhaingoré yá ki banai félaiye hoó faro né? Kola Dhaingoré nam ar keda di félaiye. Ze duggún agor furan nam accíl bekkún bodoli félaiye. Diyan nam bodoli no fare de. Diyan honnán, ekkán de asé Ruáingga bodoli no farer, arekkán de asé Arkan bodoli no farer de. Arkan bodoli no farer de. Ar maincé de asé, Rekain Dhaing, Rekain Dhaing, Rekain Dhaing hoiyaré hotá hoó de ítara ze motto hái felaito mone hoó. Bormaye hoók goi, duniyaye hoók goi, ze hoibo hoók goi, añárattú Rekain Dhaing hoó no foribo, añára Arkan, Arkan hoó foribo, añárattú Arkan Dhaing hoó foribo. Eçé añárar hodún activist asé de, Rekain Dhaing bóle. Añárar utalar fúnile uddá matá hóraf ói zaibo de mottú. Rekain Dhaing hoilé. Añárar activist hodún asé de, Rekain Dhaing. Ítarar hotá hoité honókka hotá Rekain Dhaing. Eénottú mazé ken, maincóre zanile zulum gorón. Ar hodún party bañdí de bóle eriya. Moloi Sodullah bóle, Moloi Sodullah, Modullah Sodullah party bañdí ere maincóre giya gorí ere manúic hárer. Party bañdí de. Abu Ammar accíl de yían manúic uggúa nize kessú no óiyo, kessú no óiyo ere. Bekkún ettefak hotá accíl. 2 bosór, 3 bosór. Muhibullah ye zettór mazé 9 October or de asé, din falon goríbolla manúic dhakaiyé, hondilla dhakaiyé de, dola bazu, háil longi, hala matá. Dola bazu, háil longi, hala matá. Óde óde manúic endilla aiccé. Muhibullah accíl de zomanat, kemp de asé, Alekidor átot accíl de zomanar mazé. Uggúa manúic honikka giyé né? Uggúa manúic hóraf óiye bóli hoiyé né? Tuáñra gom gorí báfi so. Kemp borbad dilo de hone? Activist kualar de ine. Zingati baijje mari bolo na, zingati, zingati. Híin híin na kilo de añárar kemp temp bekkún fana gorí dilo de. Bormare bol dilo de, Mogore bol dilo de. Cú dahái dahái, cú dahái dahái. Ingraz uggúa loi táile foto ekkán mari ar cú dahá diya. Maincóre búl ar de. Añára híin híin nac gorí félai de. Añár báiye hoiyé de hotár mazé, foila cúrur mazé dhaktor icá mori zaibói. Íte biyaram ói zaibói, ekkore biyaram ói zaibói. Sinta iye. Ruáingga íkan hók faibo bolla, hén hoiyaré. Hálar gadá iye, gadá, gadá. Allar hotá fúni no faribó ítara. Allaye gorédde, Allaye goríbo de, Allaye hábar de, Allaye luwar de, Allaye dibo de. Yián Allar zaga. Duniya yián Allaye banaiyé de, maincé banaiyé de no. Zaré monco ze niki Allar hókum mane, taré dibo de zaga. Kaferoré diyé, kaferoré diyé, añárar gela no dito. Kaferoré diyé de, kafere de asé, tuáñrar dóilla háram gori no gorér. Tuáñra goródde háram gori, híin Allar doc no ói no farer. Tuáñra keén háram gori goródde, sur gorór, moloti gorór, misá hotá hoór, tar baade asé, zedukkún niki mane de Allah, no mane de Allah, iye de asé, buzi no, fúni no fare de, bekkún añárar bútore aiyé. Kafere ezzone ezzone no marer. Kafere ezzonor hók ezzone no hár. Kafere honó uggwá manúic bosibot foijjé híbar tuli lor. Kafere. Tuáñra lor né? Ze decor manúic de asé háram gori zaibo goi bóle, hé decor modde siyal muak no táibo, hawwa no táibo, sil no táibo. Maincóttu háram dilor modde háram goli gilé goi. Añárar decor modde añára dhoóñr yar de siyal muak nai. Giya mucár dabai nile gosí siyal muak giyé goi. Buijjó né? Iín hotá hoóidde fúno, fúno, fúinno gom gorí. Añárattu háram gorí bicí. Sóna kemor modde ki soler ham. Eén ottór modde gór furai dibo ledde. Eén ottór modde maincólla nuksan gorí dedde maincóre. Kafere maincóre nuksan gorí no der, hítara Allah no maner de. Tuáñra Allaré mani zani fúni aré tuáñra iín fura dódde. Kemor modde gór fura dódde. Híinore Allah saibó né? Zibáye Allaré sar, híbare dei no faredde. Híyat tuáñra háram gorí ar asé né? Hádis Kuran mozin goille de manúiccúare dei no faredde. Activist ókkol dei né. Ingrazi fori, ítara Ingrazi forar modde faiyé de bóle, ítara mon nai tarar. Tarar Allah no dóribo. Ingrazi foijjé de, ére faiyé de ya. Mon nai taralla. Allaye no dóribo. Allaye mori gile meçi zaibo de. Hén buzór de ítara. Ze tara Abu Ammarore no maner hítara. Añí mori zaiyum, mori gile meçi zaiyum. Ar ki gora foré ére? Hé hísabe ere, Rusu hoil dibe ar ei hotá. Eén ottór modde kemp fura don. Toi añárattú to ham nai. Boi tákon, añárar ham óilde boi tákon, añára bura manúic boi tákon. Toi añára akbar sai fottí din. Íba Ingilíc zane, íba fonna elómdar manúic. Toi añí hoóide íba saite saite añáre Ingilícor maáni no buzíle, Ingilícor modde hoddin ki fusár goille íba añáre hoóide. Añí de no buzí. Toi híba ar motto more hoódde, híya añáráre bicí marer de ottó ta. Ibá hon hísabor uore buijjé de, miya hotá báfi no farar modde. Hoóde, tará to hoóde, Mog ar de Bormai uggúa larái óibo de, hoóde, ítarallá Suriya no táibo. Deccán ahéri ottór modde añáráre di zaibo. Hén hoiyé de, íbaye. Mui yíanoré taajub goijjóm. Mui hoóde, tuñí ki hoór, hén hoiyé mane, hoóde, no bái, tuñí buzíba de, hoiba de, aibó, thaim íba aibó. Mogottu ki asé hoóde? Musolmanoré dóri táa foribó de, Bormáttu hén hoiyé de. Musolmanoré dóri táa foribó. Añárar gura dóro, añárar beiman óiye de, nattafak óiye de. Añárar gura dóro, añáráttu bol bicí. Eén bolor modde uddúa munafiki gorédde, híyanollá bóli añára no faijjé. 9 bosór, 10 bosór foijjonto ken zade kemot tákon añárar manúic. Kemot nizor decólla no manon, no rakon, no zon. Zani baáttu goli fode manúiccúa rastagán uddúa bon gorí felon. Activist ókkolai, dhaktor Istalin giyánile, Afaruddin loi, Guasiye buwol loi añáráre, Guasir bukottu lati mari, bukottu nili giyói de. E dhaktor Istalin giyále aré de asé Afaruddin loi. Añára manúic hínte zai no faitto né, larair modde. Mujahidin hínte zaiyóre añí zai no faitto né. Mottob dite hoilde sairgán. Mottob diyaré. Ín ki hoiyum, ar lamba hotá inde no hoir. Te dhaktore hoilde, more ín hoilde hoóde tuñí mone raikkó. Taále to mone raikkó en hoiyé. Íba de yá mori gel goi yá. Yá íbar hotá yían uiththé yá. Hé? Íbar hotá yá uiththé de no yá. Yá dekí de, yá de sugu de endilla dekíra. Endilla goibo hon lager. Añára to hono Bormalla lorai gorí de, añárar hókolla lorai gorí de, añára honó decólla lorai no gorír. Añárar hók no de de híyanolla lorai gorí de. Añárar hók dile añárattú ki lorai gora forer? Buzá no buijjí de. Ítara hoódde hondilla hoór né? Onoré hoóidde. Ítara hoódde, hóde yade ham de hórak gorí felailó, hone? E Abu Ammar Jununiye. Ham hóraf gorí felaiyé. Yad asé, Rohingyaye hók faile añárar honal. Héen hoódde. Ziíne Abu Ammar Jununire gail der, hítara hoódde hondilla, ya keén óibo de, añárar hálot keén óibo de. Zudi Rohingya, mane Rohingyare genocide goijjé buli hoilé, agottú sáf gorí foóre, foóila cúrumot foran zaibó de, har hoór né, Dattu Nisar. Dattu Nisar foran agottú nili zaibi. Tar baade ziín activist scholar hínor foran de zaibó, fán lager, adá foran ói zaibo ítara. Ítara saádde ki, añára hók no fonor. Ítara kúb buijjé, buijjé de tolla ar en gorédde. Abu Ammarore dei no faredde. Hítarattú gairot asé né? Oinno maincóttu hítara, zitara niki hoór, hítarattú gairot asé né só. Ya aijó foijjonto, mane asé, Abu Ammarore niyalai félaibolla kucíc gorédde. Buijjó né? Aijó foijjonto. Kiyólla hítar nam kiyólla óito? Íte kiyólla goittó? Íte no añára gorídde, híyan hoibálla. Íte gorédde. Haram gurol. Íbar giyar fúan uddá no óibo de, guor fúan uddá no óibo de ín. Guor, guor. Abu Ammar Jununir guor fúan óibo né, activist scholar de íne. 1942 lóti mari mari aiyér de, foóila cúrur modde añáráre mari félaiye de, Batala Sadiyare. Batala Sadi ekkul nazaiz hába cúru. Hókumote háram hába cúru. Cacáre girós banai di félaiye. Cacáre zomidar banai di félaiye. Zomidarore dare foóir banai félaiye. Hone? Borma hókumote. Íne suddó ká hotá hoóidde. Batala Sa. Buijjó né? Ín hono giyan no, maincór hoiya hotá hoóidde no. Batala Sa aiyér bóle, maincór zaga zomin sín gorí félaibo bóle, hoite hoite hoi aiyér 4 bosór baade. Aiyé goi. Cacár zaga ói giyói. Híine háite háram. Háram háiyare fuain niyole din bekkún háram no óibo né? Híine Abu Ammarore dei faribó né? Allar hotáre dei faribó né? Fúni faribó né híine? Honódin no faribó.